Egga hoiyé de sára duniyar musolman né naki ek dec ek dec hoiyé de ze? Ekkán añára awaz diba. Sára duniyar musolman né ze? Sára duniyar hotá bad do. Ehón aiyóre hádis ibá loi arekka gorí buzar. وإن اشتكى رأسه اشتكى كله. Allar nobi hoódde, matát mare zodi honókiyóttu zohóm háiye de óile, gaa gaa matáre sinta gorá no de. Matá yiánor gaa gom óibolla fura córir agagura duñre hoga de, ek gaa de, musolman hoga bóle, ek gaa. Musolman zodi ek gaa óiye de óile, elana onora buzó. Fólanare fua loi giyé de dóri. Íba fólana bólla gor, añáttu tará zuri sinta nai. Tóile añár imar ammare gúinna fuga ekkena roijjé né beci roijjé? Beci roijjé. Etolla, e fuainde fore duwa, ceer acar fore de here, ene, musolman hoi nam diyaso, imani gairot no giya goro, no zani tor bútore iman asé nai. Aijja sengori sóiyo hádisor zondor lagai. Aijja sengori sóiyo Kuranor zondor lagai. Hádisor zondori laga foribo. Hádis ibá loi añí loi mil hande no far. Hádis ibá loi musolman ek gaa buli hoiye, añí kiyólla dui gaa buli faillám. Añár bútore musolmani aiccé né no aiyé? Añáttu saá foribo de ki loi? Ki loi? Aijja sengori sóiyo hádisor zondor lagai. Ki loi saá foribo de? Namate. Hádisor zondor di, Kuranor zondor di saá foribo. Beggún olla zondor asé ki nai? E cúna báinna ókkol, cúna ókkol bana bana zede ek lombor, dui lombor, tin lombor. Gendi, kutulum, betar cúna. Mane fitol, tama, beggún hodi banai banai zodi ere dóile hone ki in? Ibá ki fitol, ibá cúna, ibá tama, hone ki suke za hoi fare na? No fare. Cúna saibolla uggwá zontori diye, to suti fattor mare zodi baza de dóile, ibá tama ne, ibá cúna ne, ibá ek lombor ne, ibá dui lombor, ibá ho lombor, tóile buza za de, cúna ibá hon dara fore no fore. Yá ummate Muhammadiyar jamaat, beggúne fori la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima foijjé de musolman ókkol, ótun foijjonto forok gorí no fariyum, zotun foijjonto kosúri fattorot, imani zontoro, hádisor zontoro, Kuranor zontoro zotun no lagai. Imani gairot hoddúr asé de yián? Beggíne tikka tukka loi fori tori, tóile ót fá zaibo na? Ki loi laga foribo? Ki loi? Eé? Hádis ar de Kuran diyan jinis di giyé goi. Allar nobi hoódde, "تركت فيكم أمرين." Tuáñrar bútore añí ze beccót diyan jinis tuáñrare di zair goi. Howan jinis? Diyan jinis. كتاب الله وسنة رسوله. Ekkán bóle Kuran, ar ekkán Rosulor hádis. Ekkán bóle Kuran, ar ekkán ki? Rosulor hádis. Tuáñrttu imanor bútore gorbor óile noóile Kuran ayat loi milai saá foribo, tuáñr iman hoddúr asé. Noóile hádis di milai saá foribo, tuáñr iman hoddúr asé. Héndilla e diyanor bútore bútore táile híba ki? Ummote Muhammadiya ze taitel corafot hoiye, hé taitelor bútore tákibo. Zodi ayat loi mil no hádde óile, kosúri fattor mare zodi no miladde óile, te musolman táibo na? Táibo na? No táibo no. Allah beggúnore, mane, zendilla Allar nobi hoiye, "كجسد واحد", ek ga, endilla aziya tulodi moot foijjonto ek bodi, ek jisim boni zibon goribar toufik dan gorouk. Tóile Allar nobiye ziín ziín hoiyé híin híin goré de íba ummote Muhammadiya óibo de naki yar baáre goré de íba ummote Muhammadiya óibo de? Allar nobiye hoiyé de híin beggúne goríbolla toiyar asé né? Saá hon hon toiyar asé Allar nobir hotá manibolla? Allah beggúnore nobi ana zindigi duniyat imani doulot loi zaibar toufik dan gorouk. Ó Allah, beggúne mano ya Allah rahmot. Te endilla ehón Allar nobi hoódde, Allar nobi formadde, tuáñra zibonor mazé zedún amol bála goillé de moot foijjonto goríba. Bála goillé de hobor foijjonto zedún amol goré de, nomaz forir, ruza dórir, madrasa gorir, hefzohana gorir, waz mahfil dir, ane tobligor zai dórmo gorir, rud dir, ar zonor faní hábar. Inor moksod jonnot faa naki jahannam faa? Beggún ki faibolla? Jonnot faibolla. Ki faibolla de? Jonnot faibolla. Beggúnor moksod óilde hoçé zon? Jonnotot zon. Jonnot zodi nobir hotár bútore tákile Allaye dibo hoiyé de jonnot. Yián zodi hotá mota solile Allah jonnot ódode dibo né naki Allaye hoór dina hoóite goráire añára boóut de? Allah hámaká dibo de né? Hámaká dibo no? Allah nize yó wada hélaf no goré. Mane Allah hoódde, "إن الله لا يخلف الميعاد." Añí wadaré ki no gorí? Hélaf no gorí. Endilla Allah dibo hoilé dibo ki no dibo? Dibo no ze? De dóile endilla ar buziya hotá ya. Allaye zodi hámaká dibo hoiyé din de dóile, añára yó gorí dóile, mane, jonnot faa añárattú ekká asan óibo né beci asan óibo? Jonnot banaiyé de musolman na kafer olla? Halla? Musolman olla. Endilla añára zodi musolman óile halla banaiyé de? Añáralla no né? Jonnot halla? Ó huzur, añáre de no zani jonnot. Añí mani no zani. Jonnot añáre no dile dibo de hare? لا تقنطوا من رحمة الله. Mane, beggún jonnoti buli hoó, ummote Muhammadiya cófat gorí hoi fariba, hone giyé mane, guná no óibo, jonnot halla banaiyé de, musolman olla, musolmanor bútore beggúnottú dami hon? Ummote Muhammadiya, musolmanor bútore hone dami? Ummote Muhammadiya, endilla ummote Muhammadiya no hoile jonnot uni hoibo na? Jonnot halla aijjé endilla. No buzó, ummote Muhammadiya Allah, halla? Añára no né ummote Muhammadiya, jonnot añára no né dibo de? Endilla háyat duniyait mane zará beci lamba fa, taráre dibo, baiththá olfo cómot mori giyé de tará no dibo, héndilla honó waz fúinno no onora? No fúno no? Héndilla duniyait añárar mane Allah taala háyat ekkán diyé. Allah hoódde, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allah bóle háyat ar de moot duwán jinis banaiyé de. Hon bonda óle Allah Allah bóli ore janat de mal di. Allaye zikká zikká hoó, ikká ikká foran dibolla, zikká zikká hoó, ikká ikká jan dibolla, zikká zikká hoó, ikká ikká mal dibolla toiyar táke. Yián ekkán gorí saibolla bóli Allah foida goijjé de. Yián saibolla Allaye ki goijjé de? Foida goijjé de. Héndilla yar fore zaré zeddúr Allah háyat diyé, eddúr baade duniya yiánottú zagói foribó né naki aró tái faribó? Zagói foribó no? Zagói foredde óile, añí zodi honó ekkán haga aiccí, Amerika, Australia, London, Saudi Arab, Malaysia, 10 bosóri ekkán viza loi giyé de óile, ho bosóri? 10 bosóri viza, 10 bosóri viza loi giyé de óile manúic íbaye zaiyóre zaga híyan mane, one fura zibon bór zaibolla building badi badi sombot zura zura tákibo né naki 10 bosóror bútore kuitta nal gorí loibo de? Bútore bútore nal goríbo de. Allar nobi hoódde, "أعمار أمتي 60 أو 70 سنة." Añára ekkán viza diyé de bóle, Rosulor ummotoré háilat de óttor. Hodún? Ére bútore kuitta háitte ére toiyar óiye gom né naki lamba lamba 300 bosórolla zuraile gom óiye de za? Za? No buzé, ére bútore toiyar óiye gom óiye de za, buzé ruwa. Allah beggúnore buzíbar toufik dan gorouk. Héndilla duniyait mane zedún insán ókkol asé, كل نفس ذائقة الموت. Duniyait mane zedún jandar asé insán bade yó, beggúnottú ki há foribó bóle? Ki há foribó? Moutor fiyala há foribó. Ki há foribó de? No hái óile ki faribó né? Yián musolman no, somosto duniyar kafer ól beggún ettefak mora foribó de yiánot. Héndilla mora beggúnottú foribó né ki no foribó? Hozorot Musa nobi alaihissalatu wassalamore zetté mora Azraile ruh hoitte accíl, nobi ólore ekkán Allah taala somman diyé. Ruh hoibar cómot ejazot lowa foré. Ki lowa foré ze? Añí ar dóno tulá foribó na.